Da'nyeic Zunh Doic Douh 624 pin nyei zaang nyei naaiv, yiemc dongh naaiv. Zorqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv fungx bun ninh. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh da'8 zaang 12 yiemc, da'21 yiemc, da'6 zaang da'1 yiemc. Wuov zanc Saa^lo^morn daux gaux gorngv, Ziouv gorngv ninh oix yiem hmuangx haic nyei mbuonx gu'nyuoz. Da'2 yiemc. Yie weic meih ceix ziangx yietc norm nzueic haic nyei biauv, se zoux norm dorngx weic bun meih yietc liuz yiem. Da'3 yiemc. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh corc souv jienv wuov Saa^lo^morn Hungh huin nzuonx daaih buang waac ninh mbuo. Da'4 yiemc. Ninh gorngv, Ceng Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Ninh ziux ninh ganh nyei nzuih caux yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac longc ninh ganh nyei buoz zoux ziangx, weic zuqc ninh gorngv, da'5 yiemc, Yiem yie dorh yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv daaih, yie maiv ginv haaix fingx I^saa^laa^en Mienh nyei haaix norm zingh weic yie nyei mengh liepc norm biauv. Yie yaac maiv ginv haaix dauh zoux bieiv zeiv dorh yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Da'6 yiemc. Mv baac ih zanc yie ginv Ye^lu^saa^lem weic liepc yie nyei mengh yiem naaiv norm dorngx. Yie yaac ginv Ndaawitv daaih gunv yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Da'7 yiemc. Yie nyei die, Ndaawitv, jiex hnyouv oix weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei mengh liepc norm biauv. Da'8 yiemc. Mv baac Ziouv gorngv mbuox yie nyei die, Ndaawitv, Meih jiex hnyouv weic yie nyei mengh liepc norm biauv, se longx haic aqv, weic zuqc meih maaih naaiv nyungc za'eix yiem meih nyei hnyouv. Da'9 yiemc. Mv baac meih ganh maiv duqv ceix, se meih nyei cien dorn oix weic yie nyei mengh ceix norm biauv. Da'10 yiemc. Ih zanc Ziouv ei ninh laengz nyei waac zoux. Yie ziepc nzipc jienv yie nyei die, Ndaawitv, zueiz jienv I^saa^laa^en Mienh nyei hungh weic hnangv Ziouv laengz nor. Yie yaac duqv weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei mengh ceix ziangx biauv. 11 yiemc. Yie liuc leiz ziangx dorngx an laengz ngaengc waac faang, faang gu'nyuoz maaih dongh Ziouv caux I^saa^laa^en Mienh liepc jiez nyei ngaengc waac. Saa^lo^morn daux gaux. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh 8 zaang 22 yiemc taux 53 yiemc. 12 yiemc. Saa^lo^morn ziouc souv jienv Ziouv nyei ziec-dorngh nza'hmien maengx dorng jienv yietc zuangx gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh sung buoz daux gaux. 13 yiemc. I^saa^laa^en longc domh dongh siqv zoux yietc norm paeng ndaauv biaa ndorqc jangv biaa ndorqc hlang buo ndorqc. Ninh aengx pan zorqv pangh an jienv laatc gu'nyuoz mbu'ndongx nyei dorngx. Ninh faaux naaiv norm pangh dorng jienv yietc zuangx gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh gueic njiec sung buoz hungx jienv lungh. 14 yiemc. Ninh gorngv, O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aah! Yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau maiv maaih zienh hnangv meih nor. Meih ei jienv meih laengz nyei waac, nyei laengz, ngaengc waac bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv. Ninh nyei bou dongh longc nzengc hnyouv gan longx meih wuov deix. 15 yiemc. Meih ei jienv meih nyei bou, yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac zoux meih ganh nyei nzuih laengz meih ganh nyei buoz ih zanc yaac zoux ziangx aqv. 16 yiemc. O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aac, tov ih zanc ei jienv meih caux meih nyei bou, yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac zoux wuov zanc meih gorngv, Se gorngv meih nyei zeiv-fun faix fim gan longx yie nyei leiz-latc hnangv meih gan nor, meih ziouc yietc liuz maaih zeiv-fun zueiz I^saa^laa^en Mienh nyei hungh weic. 17 yiemc. O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aac, tov meih ei ih zanc zoux ziangx ziux meih caux meih nyei bou, Ndaawitv, laengz nyei waac. 18 yiemc. Tin-Hungh za'gengh oix caux baamh mienh yiem baamh gen fai? Lungh caux gauh hlang jiex nyei lungh, meih yiem naaiv, yiem maiv njiec. Wuov nyungc, yie ceix naaiv norm biauv meih gaux yiem maiv njiec aqv. 19. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, tov muangx meih nyei bou dorng jienv meih daux gaux jouh nyei waac. Tov muangx ninh nyei bou yiem meih nyei nza'hmien daux gaux tov naaiv deix waac. 20. Tov meih hnoi-hnoi muonz-muonz muangx, mangc yie, mangc jienv naaiv norm biauv se dongh meih gorngv naaiv norm biauv. Yie oix liepc yie nyei mengh yiem naaiv norm dorngx. Meih ziouc muangx haiz meih nyei bou bun huin naaiv norm dorngx daux gaux nyei waac. 21. Meih nyei bou caux meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, huin naaiv norm dorngx daux gaux nyei ziangh hoc, tov meih yiem wuov lungh meih yiem nyei dorngx muangx yie mbuo jouh nyei waac. Muangx haiz liuz, yaac tov guangc yie mbuo nyei zuiz. 22. Se gorngv maaih dauh mienh zoux dorngc ganh dauh mienh, ziouc zuqc mienh heuc ndouv zioux, oix zuqc dorh ninh mingh naaiv zaangc Tin-Hungh nyei biauv bun ninh yiem meih nyei ziec-dorngh nza'hmien maengx ndouv zioux. 23. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx yaac ei jienv zoux. Tov siemv meih nyei bou mbuo yaac dingc zoux dorngc wuov dauh nyei zuiz bun ninh ziux ninh zoux nyei zuqc ndaam-dorng, aengx dingc maiv zoux dorngc wuov dauh maiv maaih zuiz, bun ninh ziux ninh zoux nyei duqv longx. 24. Meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, haaix zanc baamz zuiz dorngc meih, ziouc zuqc win-wangv hingh ninh mbuo. Nqa'haav ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih yiem naaiv norm biauv nyiemc meih nyei mbuox daux gaux jouh meih. 25. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, nyei zuiz, dorh ninh mbuo nzuonx daaih yiem meih ceix bun ninh mbuo caux ninh mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung. 26. Meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, haaix zanc baamz zuiz dorngc meih, meih ziouc dingc zuiz bun lungh haanz maiv duih mbiungc njiec. Se gorngv ninh mbuo huin naaiv norm dorngx daux gaux nyiemc meih nyei mbuox yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. 27. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz ziouc guangc ninh, meih nyei bou, se meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz yaac njaaux longx nyei jauv heuc ninh mbuo ei jienv zoux. Tov bun mbiungc njiec meih, bun meih nyei baeqc fingx nzipc nyei ndau. Se gorngv yiem naaiv norm deic-bung buangh domh ngorc fai butv domh wuon fai mbiauh jiex mbuov, butv latc douz fai jopc nyeic faanv fai gaengh mau faanv fai maaih win-wangv weih gormx oix mborqv meih mbuo nyei haaix, norm zingh fai maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc, haaix nyungc baengc. 29. Tov muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Se gorngv haaix dauh mienh fai meih nyei zuangx baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh jouh meih gorqv-mienh yaac hnyouv mun taux gorqv meih nyei zuiz yaac sung buoz hungx jienv naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. 30. Tov yiem gu'nguaaic lungh meih yiem nyei dorngx muangx haiz yaac guangc yie mbuo nyei zuiz. Meih yaac hiuv duqv mienh nyei hnyouv, ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv, tengx ninh mbuo weic zuqc kungx maaih meih ganh hnangv hiuv duqv zuangx baamh mienh nyei hnyouv. 31. Hnangv naaic weic bun ninh mbuo yiem meih ceix bun yie mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung yietc seix taaih meih yaac gan meih nyei jauv yangh. 32. Gorngv taux ganh fingx mienh se maiv zeiz meih nyei I^saa^laa^en baeqc fingx, mv baac weic meih hlo haic nyei mengh caux meih nyei buoz nyei domh qaqv, yiem go haic nyei deic-bung daaih ninh maaih hungx jienv naaiv norm biauv daux gaux. 33. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh meih yiem nyei dorngx muangx haiz yaac ei jienv naaiv dauh ganh fingx mienh tov nyei waac zoux weic bun lungh ndiev maanc fingx mienh hiuv duqv meih nyei mengh yaac gamh nziex meih, taaih meih hnangv meih nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh gamh nziex meih, taaih meih nor. Ninh mbuo yaac haih hiuv duqv yie caux naaiv norm biauv ceix naaiv norm biauv mienh ziouc gan meih nyei mbuox heuc. 34. Se gorngv meih nyei baeqc fingx cuotv mingh caux ninh mbuo nyei win-wangv mborqv jaax, maiv gunv meih paaiv ninh mbuo mingh haaix norm dorngx, ninh mbuo yaac hungx jienv meih ginv daaih naaiv norm zingh caux yie weic meih nyei mengh liepc daaih nyei biauv. 35. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx. Ninh mbuo daux gaux jouh nyei waac bun ninh mbuo duqv hingh. 36. Meih nyei baeqc fingx haaix zanc baamz zuiz dorngc meih weic zuqc maiv maaih haaix dauh baamh mienh maiv baamz zuiz, meih ziouc qiex jiez ninh mbuo, zorqv ninh mbuo jiu bun win-wangv, caangv ninh mbuo mingh taux win-wangv nyei deic-bung, maiv gunv go fai fatv. 37. Se gorngv ninh mbuo yiem zuqc caangv mingh nyei deic-bung jangv zuqc ninh mbuo nyei zuiz ziouc goiv hnyouv goiv za'eix nzuonx, goiv eix nzuonx daaih lorz meih gorngv, Yie mbuo baamz zuiz zoux waaic sic. 38. Se gorngv ninh mbuo yiem zuqc caangv mingh nyei deic-bung buangh buangv hnyouv buangv eix nzuonx daaih lorz meih, aengx hungx jienv meih jiu bun ninh mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung caux meih ganh, meih ginv daaih nyei zingh caux yie weic meih nyei mengh ceix daaih nyei biauv daux gaux. 39. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh meih yiem nyei dorngx muangx ninh mbuo daux gaux jouh nyei waac, yaac korv-lienh ninh mbuo. Tov guangc meih nyei mienh nyei zuiz, dongh baamz zuiz dorngc meih wuov deix baeqc fingx. 40. Tov yie nyei Tin-Hungh ih zanc nungx m'zing mangc jienv yaac baeng m'normh muangx yiem naaiv norm dorngx daux gaux nyei waac. 41. O Ziouv Tin-Hungh aah! Tov ih zanc jiez daaih maah! Liemh meih caux meih maaih qaqv nyei wuov norm laengz ngaengc waac faang daaih yiem meih hitv kuonx nyei dorngx. O Ziouv Tin-Hungh aah! Tov bun meih nyei sai mienh duqv meih nyei njoux en, yaac tov bun meih nyei cing-nzengc baeqc fingx njien-youh, weic zuqc meih se longx haic. 42. O Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx nqemh meih longc youh orn daaih wuov dauh. Tov jangx jienv meih laengz ziepc zuoqv nyei hnamv meih nyei bou, Ndaawitv, wuov deix waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Meih mbuo lorz buatc doqc nyei, Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.